E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. ʻO wau ʻo Lonoikuā ke aloha aku nei i ka poʻe e hoʻolohe mai ana mai ʻō a ʻō o ka honua nei. Hauʻoli nō hoʻi mākou ʻelima e hoʻokipa a aloha aku iā ʻoukou a pau. A na Maika, ua noi aku wau iā Maika e noi e pule wehe na kākou. E pule kākou. E ko mākou Makua ma ka lani kiʻekiʻe, hōʻea mākou i ka mau keiki i mua pono ou. A, aloha nui mākou iā ʻoe i nā pōmaikaʻi a pau loa i loko o ko mākou ola. Nonoi haʻahaʻa mākou iā ʻoe e noho pū me mākou, ke hoʻi ma ke hana a heluhelu paha kēia mau haʻawina ma ke kauoha kahiko, no, nāu nō e hoʻākea i ko mākou kuanaʻike. I ʻike leʻa mākou i nā haʻawina koʻikoʻi, a hoʻohana ʻia kēia mau haʻawina i loko o ko mākou ola i mea e hoʻoikaika nui ai i kēlā pilina i waena o kākou a ke hoʻi me ʻoe. Aloha nui mākou iā ʻoe i nā mea a pau. No, no, nāu nō e hāʻawi mai iā mākou i nā mea e pono ai. Nāu nō e hoʻolako i nā mea e pono ai i loko o ko mākou ola. A waiho ʻia kēia pule me ke aloha nui iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻAmene. ʻAmene. Mahalo e Maika ka pule ʻana mai. A ma ke kula kāpaki o ka mākou ʻāpana makona ʻelua, ua walaʻau ʻia no ke ola o Mose a kona alakaʻi, kona kaʻikaʻi ʻana nā poʻe o ka hale o ʻIseraʻela mai ʻAigupita a hoʻi i ko lākou ʻāina hoʻāilina, hoʻoilina. A ʻo kekahi mea kupaianaha, ua ʻike wau ko lākou noho pio ʻana he mau haneli makahiki. A ma kekahi ʻano e hiki ke ʻōlelo ʻia no, no ko kākou poʻe ʻōiwi o Hawaiʻi nei, ua noho pio yeah, ma kekahi ʻano. No laila, ʻo kēia mea a kākou e hoʻoholomua nei, ʻo ia hoʻi kula kāpaki ma ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina nei, he koho kēia ma loko o ko kākou mau poho lima. ʻAʻole na kekahi e hoʻokikina mai o koi mai iā kākou e hana o hana ʻole i kēia. No laila, e e kū ʻokoʻa kākou, e koho uh, me ka manaʻo pono a me ka mana eh, no ko kākou uh, pono i kēia mua aku e like me kā nā poʻe uh, lālā o ka hale o ʻIseraʻela. Me ia manaʻo a hāʻawi aku wau iā Kawehi i ka manawa e, e aʻo mai ai iā kākou. Mahalo e Kawehi. Kawehi, ʻaʻole anei ʻoe he mea ʻenehana? ʻAʻole hiki ke lohe iā ʻoe, Kawehi. ʻAʻole hiki. ʻIke ʻo ia, e, ke paʻa, e, ʻo ia, hoʻopuka. ʻAe, he mea maikaʻi ka hoʻā ʻana i kēlā ipuleo. Huikala mai, mahalo i ka hoʻomanawanui e nā hoa. Oh, hiki. ʻAʻole. He kanaka wa he, he kanaka wale nō kēia. ʻIke mākou iā ʻoe. Puka, e, puka mai. ʻO ia nō, hiki. Ui, ui, ui. Ke, eia mai. Ke aloha kākou, a uh, huikala mai no koʻu uh, hemahema ma ka hoʻā ʻana i ka ipuleo a me ka hoʻolele ʻana i kēia pokamana. A lana ka manaʻo na ke Akua e pāhola mai i kona ʻuhane i hiki iaʻu ke uh, hoʻokele i kēia haʻawina me ka maikaʻi i mea e hoʻokaʻaʻike me ʻoukou i kona makemake i nā haʻawina kūpono no kākou a pau. Um, ʻO ke kumuhana e ʻae i koʻu kānāwai. A no laila, ʻo ka manaʻo nui, a hāʻawi mai ke Akua i nā kānāwai a me nā kauoha no ko kākou pono, a ke hahai kākou iā Iesū Kristo, loaʻa nā pōmaikaʻi, a mālama nā kānāwai iā kākou. A hiki iā kākou ke kōkua i ke kūkulu ʻana iā Ziona. A no laila, uh, ʻoihana me nā kauoha, uh, mahele 42 paukū ʻelima, ʻO ka mea e ʻae i koʻu kānāwai a hana hoʻi, ʻo ia koʻu haumāna. Uh, no ka manaʻo kēlā he mea nui, uh, e hahai i ke Akua a me kona makemake, a kekahi manawa ʻaʻole mākou maopopo leʻa i nā lāliʻi a pau loa, akā uh, pono e hilinaʻi, ʻeā? A e Maika, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai ka mea e, uh, ʻelua? Ala mai, ʻaʻole hiki ke, ʻaʻole wau i lohe iā ʻoe no kekahi kumu. A, ʻaʻole, a, hiki iā ʻoe ke heluhelu, ʻoihana a me nā kauoha 43, a, mahele 43, paukū ʻelua. Lohe anei ʻoukou i koʻu leo? ʻAe. ʻAe. ʻO, ʻo Maika wale nō paha. Naʻu e heluhelu, ʻoihana a me nā kauoha, a kamaʻilio mai ka Haku ma o kāna kāula. A um, he pōmaikaʻi hoʻi kēia wā i hiki ai iā mākou ke lohe mai ke kāula, ʻeā? A nāna nō ka, ka waha, ka, ka waha leo ka ipukukui, ka lamakū e hōʻike ai iā kākou um, i ke ala o ke Akua, keu hoʻi ma kēia wā huliau. A no laila, ma ia wā, a hiki aku i kēia lā, mau nō. Uh, ʻoihana a me nā kauoha 44, um, paukū ʻehā, e Lono. E hōʻuluʻulu a hoʻomākaukau. ʻAe. Pōkole naʻe kēlā, akā naʻe, mea nui kēia wā o kākou e uh, hoʻomākaukau. Uh, I kēia wā ma Hawaiʻi nei, ua nui ka pilikia o nā ʻino i hiki mai nei, ʻo ka hāloʻiloʻi o ka wai a me ka ua. Uh, ua pilikia uh, nā wahi ma Hawaiʻi paeʻāina like ʻole. Um, pilikia nā hale, pilikia nā alanui, a mau nō ka poʻe e hoʻāʻo nei e hoʻoponopono uh, i nā mea i pilikia nui a pā nui ʻia e kēlā ʻino. Uh, a no laila, i kēia uh, Kona, kēlā ʻino kapa ʻia ʻo Kona i hiki mai iho nei, a ua nui, ua ʻike wau i ka poʻe o ke kaiāulu o Koʻolauloa e kiʻi ana i nā ʻeke one, ʻeā, i mea e hoʻomākaukau i nā pilikia loaʻa kekahi ʻano uh, mea e ālai i ke komo ʻana o ka ua i loko o nā hale. A no laila, he aha kā kākou e hana ai e kūpale iā kākou iho e uh, no nā mea e hiki mai nei, nā mea a ke kāula a me nā bihopa, nā alakaʻi o ka hale pule e haʻi mai nei iā mākou. No laila, eia kekahi mau nīnau kūkākūkā, no ke aha he mea nui nā kānāwai? Pehea e kōkua ai nā kauoha iā kākou? He aha ka manaʻo o ka hahai iā Iesū Kristo? Pehea kākou e hoʻomākaukau ai no ka wā e hiki mai ana? A no laila, a hiki ke ʻano koho i ka nīnau e kū mai nei i kou naʻau e nā hoa o kēia pānela Kula Kāpaki. Um, he manaʻo ko kekahi? A he nīnau kaʻu e Kawehi, ʻo ka wā hea kēia, ka wā a ua pau ka. Ka wā iā Mose, he wā hou kēia. I koʻu manaʻo, ʻo kēia ka Ka wā o nā luna kānāwai. Hui, kana mai. ʻIke wau, inā ʻoe e noʻonoʻo nei o kēia wā e holo nei no nā haʻawina, ʻo Mose ma kahi o ka mahele 14, a ʻo kēia 42, ʻaʻole anei? A ʻo ka nīnau wale nō, ʻo ka wā hea kēia a kākou e walaʻau nei? Ka lā, ka luna kānāwai. Eia nō naʻe, ʻaʻole, inā pili nō hoʻi iā Mose a i ʻole pili iā Noa, a ʻo ka manaʻo aʻu e makemake ana e hāpai aku i ka lehulehu, ʻo ia hoʻi, aia nō kekahi mau kānāwai laulā a me nā kānāwai hāiki, e. ʻO nā kānāwai hāiki, pili nō hoʻi kēlā manawa hoʻokahi no ko lākou pono, e. ʻAʻole paha pili nō hoʻi i kēia mau lā. Akā ʻo ka kānāwai laulā e aloha aku, e hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku i ke Akua, ʻo ia kekahi kānāwai paʻa loa, e, he kahua kēlā. No laila, he mea pono e, e, e ʻike ai i ke kānāwai hea, a ua pono nō hoʻi kēia kānāwai i ka wā hea, e. A no ko kākou wā, a pōmaikaʻi kākou, aia kekahi kāula e alakaʻi ana iā kākou i kēia mau lā. No laila, ʻo kekahi, mm, ʻaʻole paha he kauoha, akā he, he wahi kono kēia a Pelekikena Oka i ka ʻaha kūkā nui i, i hiki mai nei. Mea mai ʻo ia, makemake ʻo ia nā poʻe a pau e hele mai i ka hale pule i kēia mau lā. A e hoʻi hou i nā poʻe a pau i ka hale pule. A he pōmaikaʻi ko laila. No laila, ʻo kēia ka wā e, e halihali ai, e, e kono aku ai i nā hoaaloha e hoʻi hou mai, a hoʻoikaika nō hoʻi iā kākou iho. He kānāwai uh, hāiki no ko kākou wā, ʻeā, e, e hōʻuluʻulu, e, e hoʻākoakoa nō hoʻi iā kākou ma kahi o Ziona. ʻAe. Mahalo i kēlā manaʻo. He manaʻo hou aku ko kekahi? He manaʻo paha koʻu no ka nīnau no ke aha he mea nui nā kānāwai. Um, aia wau ma ka lumi papa kekahi mau lā uh, i hala. Uh, hiki ke ʻike, inā ʻaʻohe kānāwai, inā ʻaʻohe lula o ka papa hele a lapa nā haumāna, ʻeā. Uh, pēlā pū inā heluhelu kākou i ka Puke a Mormona, uh, ʻōlelo pū ʻia, ʻōlelo ana ʻo, ʻo wai kona inoa? Uh, Beniamina i ka poʻe me ka nele o nā palapala hemolele, then poina koke ka poʻe a lilo he lapa e like me ka poʻe, poʻe um, ʻAlamana. No laila, no ke aha he mea nui nā kānāwai? ʻO nā kānāwai, ʻo ia nō kahi e ʻano hoʻokī ai i ko kākou ʻano noʻonoʻo, ko kākou ʻano naʻau i ʻike ai, ʻaʻole paha ʻike, i mea e hahai ai a i ka makemake o ke Akua. No ka mea, ʻo kona makemake wale nō e hoʻi kākou a pau iā ia. No laila, me ia manaʻo, i mea e hoʻi ai, i ʻole pā hewa i nā hopena o ko, ko kākou mau koho, Pono e hahai i nā lula e hōʻea ai i laila i ʻole hele a lapa, a i ʻole hele a pilikia a pāhewa kākou i nā hopena o nā koho kūpono ʻole. Hiki ke ʻike ʻia kēlā ma ka lumi papa, hiki ke ʻike kēlā ma ka heluhelu ʻana i ka palapala hemolele i ka manawa i koho pololei ai ka poʻe a i ka manawa i koho pono ʻole ka poʻe. Ke hahai i ke kānāwai o ke Akua, ʻaʻole nō maʻalahi nā mea a pau, akā pōmaikaʻi nō. A hiki ke maluhia mai, a hiki ke uh, pōmaikaʻi. Inā ʻaʻole, he pōʻino nō, a pilikia nō. E ka Ipo Lani, he aha ka mea e hahai aku ai inā ʻaʻohe kānāwai, ʻaʻohe haʻawina? ʻO ia. ʻAe, ʻo ia ka mea e koi mai nei e na kākou. A i kuʻu manaʻo ke mālama aku i kēia mau kānāwai, hahai aku i ke kumu hālike o Iesū Kristo, a laila hiki ke loaʻa mai nā hōʻike ʻana, e? no kākou ola. Akā inā ʻaʻole mālama i nā kānāwai, ʻano hele a huikau, eh? ʻAʻole hiki ke loaʻa kēia mau hōʻike, hōʻikena pilikino paha no ko ʻAʻohe kākou kahua. E. ʻO ia Kākoʻo. kekahi mea, he, hele a lapa me ka wikiwiki inā he ala e hele ai, ʻeā? Pono e ʻike i kekahi pahuhopu, ʻeā? Kekahi hana i kēlā me kēia lā. Inā he, huh, sheesh, ʻaʻohe mea e hoʻokō ai. And ʻo ia ke kumu, he pōmaikaʻi uh, o kēia wā a me ka wā i hala nā kāula e alakaʻi nei iā uh, kākou nā, nā waha ʻōlelo, ka poʻe e uh, hōʻike mai nei i ka makemake o ke Akua. Ke noʻonoʻo pū wau um, i ko kākou kāula um, a me kona uh, kālena uh, ma ke ʻano he loio, ka maopopo ʻana i nā kānāwai a hoʻōho nei iā mākou e uh, no ka poʻe noho ma ʻAmelika e nānā i kēlā palapala Constitution hoʻi. Um, a e noiʻi nowelo, ʻeā, i paʻa kou ʻike uh, ma, ma nā mea ʻoiaʻiʻo. A no laila, i koʻu manaʻo, pili kēlā i ka hoʻomākaukau ʻana no ka wā e hiki mai ana. Um, a keu hoʻi me ka leo pule, ʻeā. Um, no ka mea, e like me ka mea i hāpai, ʻaʻole maʻalahi, ʻeā. ʻAʻole, ʻaʻole kēia ala kūpono he ala maʻalahi. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo, oh, yeah, e nōhie wale ke ala. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo pēlā, akā pono e noke. Um, akā ke maopopo iā mākou i ka pahuhopu nui, a laila, uh, hiki, a maopopo i ka leo o ka Haku, hiki ke hahai. ʻEā, ʻaʻole pono e. No ka poʻe, mau nō ko lākou uh, huikau, ʻeā, oh, ʻaʻole wau ʻike pehea wau e hana kēia, pehea e hoʻolo, e hele i ka hale pule i nā Lāpule a pau. Pehea e hele i ka hale laʻa inā pono e uku e hele i ka hale laʻa. Um, inā koi ʻia kākou e hana i kekahi mea, e aho e hana. Uh, ʻae. A no laila, uh, pehea kākou e hoʻohana i kēia i loko o ko kākou ola, i kēia pule, uh, kēlā me kēia lā, hiki ke heluhelu i ka puke uh, palapala hemolele, kōkua i ka ʻohana, hoʻolohe i nā mākua, hana maikaʻi i nā hoa. He mau mea maʻalahi paha kēia, akā uh, i loko o nā mea liʻiliʻi e, e mea paʻa nā mea nui, ʻeā. A ʻo ka ʻohana, kohu he maʻalahi, akā ʻaʻole naʻe paha no noʻu iho ka hoʻāʻo e paipai i kaʻu mau keiki ʻōpio e hele i a ala ma ke kakahiaka nui no ka papa uh, uh, Seminary. Seminar, seminar, seminary hoʻi. Um, He, he hana nui. Ea, hea, ʻo ia nō, he a ko lākou hana, hoʻi i ka hiamoe. Ia, hōʻea lākou me ko lākou kaʻa ma ka wahi hoʻokū kaʻa, pau i ka, lilo i ka hiamoe, ʻaʻole lākou komo iki i ka hale pule. A laila, pono wau e maopopo ma hope mai kēlā kīkūkīkū, ma hea kāu mau keiki? A, aia lākou ma laila, ʻaʻole anei? A laila, lohe wau, ua ʻokoʻa naʻe, aia lāua e hiamoe nei. A no laila, nepe nepe wale. Yeah. Kau Ke wale nō pule ka paha nei. Yeah, lilo i ka pule ma ke kaʻa. A no laila, um, pehea, a na kekahi makua i ʻōlelo, ah, lilo ka ʻuhane, haʻalele ka ʻuhane i nā kakahiaka a pau iaʻu e hoʻāʻo nei e halihali a, a e. mea hoʻāʻo nei paipai i nā keiki e, e hele i, i nā kakahiaka. A kekahi manawa, manaʻo paha kākou no ke aha mai e hoʻāʻo kākou e hana i kēia mea liʻiliʻi a pa, a, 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 a kohu mea lā, ʻaʻohe kumu nui. He mea liʻiliʻi na ka pai no kēia wā, you know, he aha ka hopena nui o kēlā. Akā, ʻoiai ua puka wau me ka pōmaikaʻi me nā ʻānela i kōkua mai iaʻu e ala ma nā kakahiaka iaʻu he ʻōpio. Um, pēlā wau e mau, maopopo ai e, he pōmaikaʻi no, ka, no koʻu mau keiki, no kaʻu mau keiki e hele a, a hoʻāʻo mau. You know, ʻaʻole paha hemolele i ka hōʻea mikiʻala i nā kakahiaka a pau loa, eia naʻe, um, i koʻu manaʻo me ke Akua ʻo ka hoʻāʻo ka mea nui, ka hoʻāʻo e noke. Um, He kōkua paha ka noho pū ʻana o ka makua me nā keiki ma ka papa. A hele kino. Hele kino ka makua. ʻO ia paha. E noho pū. Ma ke ʻano he laʻana. Mahalo. Hoʻopihapiha i kēlā ʻumeke uh, me ka ʻike. E Kawehi. E. He, he manaʻo koʻu no kuʻu wā kamaliʻi. Uh, nā kakahiaka, ʻaʻole no koʻu ʻohana ponoʻī, no, no nā ʻohana a pau loa ma Hawaiʻi. Paʻakikī ʻeā, ke ala ʻana o nā keiki. Akā, ma kuʻu ʻohana, aia nō kekahi tūtū wahine eh, noʻu e noho pū, e noho pū ana me mākou a i nā kakahiaka a pau, pono nō hoʻi wau e hoʻomākaukau i meaʻai a lawe ake, a lawe aku i kona lumi eh, kona wahi keʻena. A he ʻano lawelawe ia. ʻAʻole wau i manaʻo, auē, ʻaʻole wau makemake hele i ke kula, ʻaʻole wau i namunamu eh, ma muli o ka lawelawe ʻana i kekahi mea ma waho o koʻu noʻonoʻo ʻana. A he mea maʻamau ia noʻu, e hele i ka lumi o kuʻu tūtū wahine, pehea tūtū, pehea kēia, pono kēia, a pehea. A hāʻawi ka meaʻai, aloha aku iā ia, a laila hele a hoʻomākaukau no ke kula. Akā i kuʻu manaʻo, ʻo nā keiki kēia mau lā, aia nō ma ko lākou poho lima eh, ke kelulā me ka mea e hoʻowalewale nei iā lākou. Hiki ke pāʻani, hiki ke hana nā mea like ʻole. Akā ma mua eh, a pono e hānai aku i nā holoholona inā mamake ʻoe i ka meaʻai ma luna ka pākaukau, inā ʻaʻole mālama ʻia, auē. ʻEā? Akā kēia mau lā, ʻaʻole lākou nānā. ka waiwai o ka hana ponoʻī no ka pono o ka ʻohana. No laila, he mau lā ʻano hoʻohuikau, eh? Paʻakikī. E. A pehea kākou e hāʻawi hoʻoili i nā mea, nā haʻawina kūpono no kēia hanauna nei i paʻa ko lākou kahua, i haʻahaʻa ko lākou naʻau i ka hoʻolohe ʻana i ka leo o ka ʻUhane a me ke Akua. A. ʻŌlelo mai kekahi kupuna iaʻu, aia nō nā kānāwai i ka hale, mālama ʻia kekahi mau kānāwai o ka hale, ko lākou hale ponoʻī, eh, na nā mākua mm. i hoʻoholo. No laila, mm. i kuʻu manaʻo, he mea pono Na ka makua e kūkākūkā me nā poʻe keiki a hoʻākāka i nā kānāwai o ka hale, a hāʻawi aku i kuleana no lākou. He mea nui kēlā. Nani kēlā manaʻo. Mm. Yeah, ʻōlelo ana wau, ʻōlelo Kumu Lono, E, ʻo Māmā ke kānāwai ma kēia hale nei. ʻO ia ana kaʻu iā lākou. Māmā ka luna eh, o ka hale nei. E kākoʻo. ʻO wau ka poʻo, ʻo ʻoukou ka lima me ka wāwae. E, pololei. A no laila, nā kānāwai, he mea e palekana, yeah. ʻO ka ʻōpio, manaʻo lākou, he mea e kauohi, hoʻopilikia, uluhua, ukiuki, um, akā naʻe, he mea e kōkua Hoʻouna aku, e hoʻouna aku iā lākou i Niʻihau e noho hoʻokahi pule a pau ka E, ʻaʻohe McDonald's, ʻaʻohe Taco Bell, mea like ʻole, ʻaʻohe DoorDash. E. ʻO Kanaka, ʻo Kanaka Dash wale nō ka loaʻa ma laila. Hele aku ʻoe i kahakai e ʻohiʻohi ai ka mea, ka meaʻai. ʻAe. A no laila, ʻo ke kāʻei noho palapala kuhikuhi. ke kuhikuhi hana a i ʻole ka lekapī, ʻo ia kekahi o nā mea e noʻonoʻo ai uh, he mau kākoʻo ma ko kākou ola, ʻeā, e kōkua, e kia, e alakaʻi i ko kākou um, ala, ʻeā, a, a me ka, ka hana e hana ai. He mau mea, he, he mau mea e noʻonoʻo no kākou a me nā keiki. Ke kumu, ke hahai kākou i nā, nā kānāwai, ʻeā, ka ʻili kuapo, i mea e palekana, ʻeā? A no kēlā wā e kupu ai nā ulia kaʻa he aha, he aha lā? A, a no laila, a ʻo ka puke Baibala, ka nā palapala hemolele, he mea e kōkua iā kākou, alakaʻi mai iā kākou. Um, no laila, i kēia... Ha, ʻae. A no laila, um, he paipai kēia iā ʻoukou kēia pule, e koho i hoʻokahi kauoha e hahai ai. ʻO ka pule, ka hana lokomaikaʻi, ʻo ka heluhelu i ka palapala hemolele, kōkua i kekahi kanaka. A no laila, ʻo wau kekahi, e hoʻāʻo ana wau e um, ʻo, ʻo koʻu mea ke kōkua ʻana, ʻoiai, hiki ke lilo a minamina wau i koʻu mau mau hihia a me nā mea hemahema i loko o koʻu ola, akā ke lilo wau ma kekahi ʻano hana e kōkua i ke kaiāulu, ke kōkua iā haʻi, um, he mea e um, he ʻano polapola ka naʻau a e kōkua e um, hoʻololi i koʻu noʻonoʻo a kālele ma nā pōmaikaʻi. A no laila, he he paipai kēia iā kākou a pau um, kēia pule nei. A no laila, ʻo nā manaʻo pani, ʻaʻole nā kānāwai e kauohi iā kākou he mea e mālama a alakaʻi iā kākou. A ke hahai kākou iā Iesū Kristo, loaʻa ka ikaika a me ka hauʻoli. A ʻo ia wale nō, ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe. He manaʻo hou aku e ka panela? He manaʻo ko ka hale? ʻAʻole. Mahalo a nui e Kawehi. Hoʻomanaʻo au i nā kumu, kumu, uh, nā kānāwai nui he ʻumi a Mose i hāʻawi mai ai a iā kākou, a kekahi e, e hoʻomaikaʻi aku i ka, kou makua kāne me kou makuahine i, i ola lōʻihi ai, eh, i lōʻihi ai kou mau lā e ola ai ma kēia honua nei. No laila, ʻo ia kekahi kānāwai e aʻo ai i nā poʻe keiki, eh, e hoʻomaikaʻi iā māua no kā māua mau hana nā mōhai a pau loa. ʻO ia nō, mai poina. A, Ke lilo i ʻōpio o mākua, pēia nō hoʻi mākou e hāʻawi aku ai i ka mahalo a hoʻomaikaʻi i nā mākua, e, ko kākou mau kūpuna, ʻaʻole kākou poina. No laila, he kānāwai nui kēlā e, e mālama i ka ʻohana. Mahalo a nui. A noi aku au iā Kaipolani e pule hoʻokuʻu na kākou. Aloha ʻoe e ke Akua i kēia lā, lā um, Sābati, ko mākou hui ʻana i kēia, uh, hui ʻenehana ʻana i kēia manawa. Uh, eia mākou e mahalo ana iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui, no kēia wā a mākou i ʻākoakoa ai, e ʻano kūkā ai i nā kānāwai e, e hoʻopalekana ana iā mākou mai nā mea ʻino hiki ke hoʻi loa iā ʻoe i kekahi lā. ʻO ʻoe pū me mākou i kēia pule e ke Akua. Iā mākou e ʻimi ana i ka hahai pono iā ʻoe, i ka hahai pono i nā kānāwai ma nā mea liʻiliʻi o ka lā, i hiki ke paepae aʻe a hoʻoikaika a hoʻomaʻamaʻa i ka I ka lilo he haumāna kūpono nou e ke Akua, e laha ai kou aloha, kou lokomaikaʻi, a ma waena o kā mākou mau ʻohana a ma waena o nā kaiahome, ke kaiāulu a puni. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe e ke Akua i kāu Keiki ʻo Iesū. Kona aloha nui iā ʻoe, no kona lilo he kumu hoʻohālike no mākou e hoʻopili mau ai. E ke Akua, e hoʻopiha mai iā mākou i kou aloha, i hiki ke pā pōmaikaʻi ka poʻe a pau a puni o mākou. ʻO ʻoe pū me nā lālā o kēia pānela o kēia lā a me nā ʻohana e kākoʻo mau ana, a me nā ʻohana e nānā mai ana i nānā mai ana a komo pū ana ma kēia ʻano hana ma ka hoʻomana ʻana aku iā ʻoe e ke Akua ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia nō mākou e mililani aku, mililani aku ana iā ʻoe i kēia manawa ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. A hui hou.